No yog tsob mab kiab los yog orange. Tsob orange no mas lawv tshib li no na yom. Kuv pom lawv muab tshib li no mas nws txi ncw ncw cuag li no. Ib tug ceg no mas lawv yuav li ib lub ntsis xwb, lawv tsis pub muaj ntau ntau lub ntsis na. Ces txi mas ntau tiag tiag, no mas zeeg tas zeeg tas os. Es mas rawv nris koj pom cov qias puag saum tej no na, zeeg tas na. Txi tiag tiag na. Xyoo no muab hais xyoo no yog xyoo txi dua, tab sis mas nws zeeg tas ntau ntau os. Koj xav kom koj cov uas maj kiab nws txi txi na, koj txhob ceg ntxhov ntxhov, tsis txi na. Tshib li tus mev no nws ua mas txi tiag tiag lauj. Tsob no mas.